berapa lama kalian setelah punya mesin cuci, kalian tahu fungsi dari si garis-garis ini. Ini ternyata fungsinya untuk menggilas, sebagai penggilas ya. Kalau misalkan kurang bersih, kurang marem kan ya, ini bisa dikucek di gilas-gilas di sini guys. Aku tahu sekitar 3 mingguan setelah punya mesin cuci, aku baru tahu ini fungsinya untuk menggilas kayak gini.